Nshuti bakunzi b'urubuga rw'intara ya Gitega, turamukije twongera tubaha ikaze. Kuri wa gatatu, igenekerezo rya 28 Mukakaro 2021, buramatari w'intara ya Gitega Venamani Rambona ari kumwe n'umuyobozi mukuru ajejwe uburimyi yaje aserukira umushikiranganji w'ibidukikije, uburimyi n'ubworozi, hamwe n'abandi barongozi bo muri ubwo bushikiranganji, bishikiye mu mwonga wa Mucunda gutanguza igikorwa co gutera ibigori muri wa mugambi wa leta wo gutera imbuto imwe, aho ndetse bari bagiye babashiriye n'umwavu w'ikizungu Fomi Imbura ungana n'itoni 13.5 n'itoni 2 z'imbuto z'ibigori vya kijambere, kugira abarimyi bose biteguye barima muri uwo mwonga upima ihegitari 58 bashobore kurima kijambere, maze bazobonereho kugwiza umwimbu bimwe biboneka, muri ya ntumbero yuko umunwa wose woronka ico ufungura, umufuko wose nawo ukaronka amafaranga. Buramatari w'intara ya Gitega Venamani Rambona yamenyesheje ko bishikiye muri uwo mwonga kuko hari bamwe batari bumvise kumwe wa mugambi wa leta wo kurimira rimwe ndetse no guterera rimwe, kuko uwo mwonga wari wateguwe guterwamwo imbuto y'ibiraya, ariko hacabonekamwo abatera izindi mbuto, bica bituma bahindura bazana imbuto z'ibigori. Byumvikana yuko atari wari kuzana imbuto nziza ikiza gucangwa n'imbuto itari nziza. Urumva ko byari kuba bimeze bibaye nabi. Nicyo gituma rero baca batuzanira ibigori vyiza vyimbuka cane, kandi ndazi ko muzoshima barimye. Kw'izina ry'umushikiranganji w'ibidukikije, uburimyi n'ubworozi, Vestine Nyandwi, umuyobozi mukuru w'uburimyi muri ubwo bushikiranganji, yamejeje ko baje bazanye imbuto n'amase bizokoreshwa muri uwo mwonga wa Mucunda, acamenyesha ko amaze kwitunganya boca batera izo mbuto. Kabaye kandi n'akaryo ko kwifadikanya n'abenegihugu muri ico gikorwa, aca asaba abataritunganya nabo nyene ko iyi ndwi yorangira bahejeje gutera kugira bazosarurire rimwe. Turashyitse muri uno mwonga twazana ifumbire y'ikizungu Fomi, twongera tubazanira n'imbuto y'ibigori, imbuto itegekanije ko izotera uyu mwonga wose. Turahamagariye abarimyi bakorera muri uno mwonga baza gutera iyi mbuto ko mwobandanya muza murakurikirana neza uno mwaba, ino mirima muza gutera uyu munsi, kugira ngo ntimuheruke mutera, ariko muzobandanye mukurikirana iyi mbuto mwateye, mubagarire ku gihe. Nihagera ko dushyiramo ifumbire yo kubagara, tuze tugaruke nk'uku nyene tubikorere hamwe, kugira ngo tuze tugaruke tuje gusarura dusanga ari umurima ubereye, kugira ngo turonke umwimbu ushimishije. Yabasabye kandi kuzoca biha n'ikirangamwanya c'iyindi mbuto izoterwa muri uwo mwonga no kubandanya bakurikirana neza indimiro ziri muri uwo mwaba. Imbere yo gutanguza ico gikorwa co gutera ivyo bigori, abenegihugu babanje gutsigurirwa ko bazobigenza, babasaba gushira mw'ibango amase y'ikirundi, hama bakarenzako utuvu dukeya, bahejeje bagaca bashirako umwavu w'ikizungu ungana n'agafuniko k'icupa, hanyuma bagaheza bagashiramwo intete 2 canke 3 z'ibigori, bagaca bafurira. Turabashimiye kuba mwadukurikiranye, ntibagiye gusoma no gusangiza inkuru abandi. Murakoze.